reka kumbwira none utambesha ubu niho ukibimenya je sinzi okay basi urabibonye kuri poste yanje none ntiwaruzi yuko abanyabugo ari abantu babi bajya ibintu byose bibaho bifise amaguru kiretse impeza ni intebe nyene nizongira ngo batinye ngira n'abantu barashaka kuba babajya okay reka turasubira mbore chauffeur ngira nico afisa mbwira mama hivi unajua kama wanasemaka kama hauna vya kusema ni bora unyamanze ndumvise nawe kuri umunyabugo kazi none ico mbeshemo nigiki ngaho ninyuza abantu bose barabizi maana wewe unasema kabile ni vya kweli unajua kama ile mwe naitaka kweli njoo inatumaka inaleta vurugo na kugombana watu kugombana musoke ndavuze ngo soka musoke hano mwese soka niwe barondera umva mwese hanze soka hanze mwese musoke bwo ndavuze ngo soka wowe kudasoka uyu niwe munyabugo kazi kubuye ngo soka bwo uri wacu ukaburi kugenda mwitagisa abanyabugo mada soka bwo soka cyangwa muhereke ngiye mwere akomena mu ansa no baba umuri no modoka imbere nilikuwa nakwambia depuis zamani hii vitu kukuwa na kama tunashakia watu gisi angalia sasa sio wote mimi na wote ko mukitunga moyo uniambisa mwebwe abanyabugo sinanzi ko ari ico twahuriye ko nakimwe none nk'ubonye duhujwe n'ingorane kweri ubu bari ko badushira mu gatebo kamwe jewe nawe unayo kukimbia sasa tunaenda kimbia mimi na wewe sawa sasa kuvuga ngo mubashaka kwiruka hapana mwese hasi nono ndavuza ngo mwese hasi